Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа кашни район-хуларах уявсем иртрӗҫ. Красноармейски тӑрӑхӗнче вара тӗрлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ салтаксем спартакиадӑна пухӑнчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем тата мӗнпе кӑсӑкланаҫҫӗ, тупсӑмӗ сюжетра. Вӗсем салтак аттине тахҫанах уринчен хывнӑ пулин те ҫӗршыва хӳтӗлеме тесен яланах малти ретре. Раҫҫейри пограничниксен ҫарӗ 100 ҫул тултарнине халалласа Красноармейски районӗнчи арҫынсем ҫулталӑк кӗтнӗ спорт уявне пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ ҫарта хӗсметре тӑнӑскерсем тӑватӑ ушкӑна пайланса пилӗк ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Малтанах йӗлтӗрҫӗсен эстафети иртрӗ. Старта тухакансем ҫухрӑм ҫурӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Унтан волейболла, мини-футболла вылярӗҫ. Кире пуканӗ йӑтрӗҫ, автомат кам хӑвӑртрах салатса пуҫтарассинче ӑмӑртрӗҫ. Спартакиада хӗрӳ иртрӗ пулсан та тупӑшура юлташлӑх ҫӗнтерчӗ. Пурте вӗсем кунта виҫӗ тӗллевпе пухӑннӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл пурин те пӗрле тӗл пулса калаҫса салтак пурнӑҫне аса илесси. Иккӗмӗш тӗллев пулчӗ вӑл паянхи куна савӑнӑҫлӑ ирттересси. Виҫҫӗмӗш тӗллев пулчӗ вӑл пирӗн ҫамрӑксене кӑтартас эпир мӗнле савӑнма пултарнине. Кам салтакра пулнӑ, вӑл тем нумай та маҫтӑр. Ҫак сӑмахсене Янкасра пурӑнакан Анатолий Антонов та ҫирӗплетет. Вӑл юртан чӑн-чӑн танк кӳлеписем ӑсталать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӑна мӑшӑрӗ ҫулталӑк паллине халалласа юртан йытӑ тума ыйтнӑ. Хӑтланса пӑхрӑм пулмарӗ. Пӗлтӗр те танк тунӑччӗ. Вара танках тӑвас терӗм. Киркартинче пӗр танк туса лартрӑм. Ял халӑхӗсем пырса кураҫ те урамма тухатӗҫ. Урамма тӑвас терӗм. Вара ҫакӑн пек пулса ларчӗ. Анатолий Федорович Т-90 тата ИС-3 танксем ӑсталанӑ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ҫар машинисене вӑл икӗ эрне ытла тунӑ, кайран сӑрланӑ. Юрне купалама вара ҫемйи пулӑшнӑ. Юр пур, купала та купала. Кайран Пӑчкӑ мастерок та касса кӑларса ӗнтӗ интернет тӑрӑх ҫав пек турӑмӑр. Ҫапла ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем пур ӗҫре те пултаруллӑ пулнине кӑтартаҫҫӗ. Профессире те ӗлкӗреҫҫӗ, ҫемьере те маттур, туслӑхра та хастар. Тӗрлӗ спартакиада ирттерсе ҫамрӑксене сывлӑх пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.